А сэк кості Россияын кӧсйӧны чорыдджыка мыждыны войтырӧс, коді оз кут лэдзны оланінас биару приборъяс видлалысьӧс. Штрапыс вермас содны вит пӧв. Оланпасӧ вежсьӧмсӧ кӧсйӧны пыртны, медым биаруӧн вӧдитчигӧн вӧлі этшаджык неминуча. Ӧні вермасны штрапуйтны 2000 шайтӧдз, а кӧсйӧны содтыны та лыдпасӧ 10 сюрсӧдз. Должностьта войтырлы ковмас вештыны 100 сюрс, а юридическӧй котыръяслӧн зептыс кокньылас миллион джынӧдз. Экспертъяс чайтӧны, та бӧрын керкаясын гежӧдджыка лоасны биарукӧд неминучаяс. Но нӧшта колӧ ышӧдны йӧзсӧ вежлавны важ оборудование да сувтӧдны датчикъяс.